Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang terapi renang untuk burung ciblek kesayangan kita. Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini semoga tetap bermanfaat untuk ada semua ulasan-ulasan dari saya maupun tip-tip dari saya. Terapi renang untuk burung ciblek dan manfaatnya. Hingga sekarang ini, burung ciblek tetap menjadi primadona bagi para pecinta burung kicauan, khususnya untuk jenis burung uh, ciblek. Di antaranya ada ciblek kebon, ciblek gunung, uh, ciblek pari, ciblek tebu, dan yang lainnya. Ini semua tak lain disebabkan oleh ke keunggulan pada suara dan juga pada warna bulunya. Bahkan, para pemelihara ciblek selalu melakukan beberapa macam cara untuk memperoleh ciblek yang bisa uh, ngebrem panjang atau ngebrem uh, keteran panjang dan memiliki tembakan yang rapat. Salah satu cara yang dilakukan para pemelihara ciblek untuk meningkatkan kualitas dan burung peliharaannya yaitu dengan cara terapi direnangkan atau terapi renang. Untuk ciblek terapi renang sangatlah uh, Penting untuk melatih pernapasan dan untuk melatih agar cepat jinak dan yang lainnya. Dengan melakukan cara ini, diyakini bisa meningkatkan uh, performa ciblek yang kita pelihara, di antaranya bisa melatih kekuatan nafas untuk burung ciblek. Burung ciblek juga termasuk burung kicauan yang dinilai memiliki dua kelebihan. Yang pertama yaitu suara nya atau suara keterannya yang unik. Dan kelebihan yang kedua yaitu burung ini uh, memiliki bermacam-macam variasi misalnya ciblek kebun ada diantaranya ada yang dada kuning, ada yang uh, dada putih atau ciblek kristal. Untuk ciblek gunung sendiri juga ada uh, dada coklat maupun dada putih. Dan untuk ciblek pari dan tebu juga ada bermacam-macam variasi uh, warna dan coraknya. Akan tetapi, sebagian besar dari para pecinta burung ciblek banyak yang lebih tertarik dengan suara ngebremnya yang panjang. Sebab menurut mereka jika semakin panjang suara ngebrem ciblek tersebut dinilai, dinilai, semakin bagus dan mahal harganya. Bahkan bila ngebrem tersebut bisa mengunci beberapa menit maupun beberapa jam bisa menjadi nilai ekonomis yang sangat tinggi di arena lomba maupun di arena kontes klasik black entah itu di kontes nasional atau regional maupun di kontes segala komunitas Untuk membuat ciblek peliharaan Anda bisa ngebrem panjang dan juga memiliki nafas yang panjang ternyata tidaklah mudah Anda e, semua baiknya melakukan pemasteran dan melatih fisiknya untuk Uh, performa yang lebih bagus. Di antaranya yaitu melakukan latihan kekuatan nafas atau latihan vokal serta melakukan berbagai macam latihan mental atau mastering. Dari tiga hal, hal ini sebaiknya harus dimiliki seorang ciplak mania yang yang ingin memiliki ciplaknya juara. Perlu anda ketahui untuk meningkatkan kekuatan nafas ciplak sebaiknya anda mencoba mengajarinya berenang mungkin sudah banyak para pecinta burung kicauan menggunakan terapi renang untuk ciblek supaya meningkatkan kekuatan nafas dan eh, meningkatkan kesehatan maupun durasi kerja ciblek tersebut terapi renang untuk ciblek tujuannya yaitu untuk melatih nafas dari burung ciblak yang Anda pelihara ini. Dan untuk burung ini diibaratkan seperti halnya manusia. Sebab dengan berenang manusia bisa melatih pernafasannya Untuk cara melakukan terapi renang untuk ciblak yaitu burung ciblak Anda letakkan pada dalam dalam ember maupun baskom setinggi leher saja. Usahakan jangan sampai tingginya melebihi tinggi, tinggi leher. Sebab ciblak tersebut dimasukkan pada baskom sebaiknya burung disemprot dulu supaya tidak uh, kaget bila berenang Terapi renang ini dapat anda lakukan selama waktu 5-10 menit saja tujuannya supaya burung tidak kelelahan pada saat terapi awal Anda bisa melakukan seminggu sekali bahkan uh, sebulan sekali sesuai keinginan anda selanjutnya Anda bisa melakukan uh, mandi ini enam hari sekali selanjutnya lima hari sekali setelah itu empat hari sekali apabila telah terbiasa dengan renang renang burung tidak terlalu kelelahan untuk uh, melakukan renang tersebut ibaratnya sudah terbiasa sesudah terapi renang burung ciblek uh, bisa dipindahkan ke sangkar lalu diangin-anginkan lalu dijemur uh, dan diberi uh, makanan ekstra feeding yang bervariasi uh, yang banyak seperti ulat dongkong ulat kandang kroto maupun jangkrik selanjutnya Anda bisa kodong sangkar dan setelah itu Anda bisa biarkan burung tersebut untuk beristirahat terapi renang untuk ciblek ini dapat dilakukan uh, seminggu sekali atau tiga hari sekali bahkan sebulan sekali dalam melakukan terapi ini Anda semua harus bisa berhati-hati sebab jika salah salah dalam melakukannya bisa saja burung ciblek anda justru akan mati karena dibaksa berenang secara uh, salah jadi jangan berlebihan untuk direnangkannya itu cukup uh, sebentar saja maupun sesuai kekuatan ciblek itu tersebut <tuh> <tuh> apabila burung tersebut sudah terlihat lelah berenang anda tidak perlu menunggu hingga sampai waktu uh, bermenit-menit bahkan berjam-jam segeralah diangkat Demikian ulasan-ulasan dari saya Semoga saja bermanfaat Jangan lupa subscribe, like, komen video di bawah ini Dan salam Ciplek Mania Salam Rahayu, salam persahabatan Dan tak lupa saya ucapkan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh